Sa banwa kang Sibalom, duro ang mga atraksyon nga pwede maadtunan. Mapanatural, human katawo, manami nga mga establisimento, kultural, historikal, kag iban pa. Ang Biyaheng Antique magadara kaninyo kada Sabado, umpisa alas 8:30 hasta alas 9:30 sa aga kang mga nanari-sari nga lugar nga pwede maadtunan, eksperyensyahan, kag mga kultura nga pwede maman-an kang mga kabataan kag mapalapnag sa kalibutan. So, what's up, mga katribo? Nag-abot run kita sa may barangay kang Bululacao. So, estimated time, ano oras run, Bong? Ang oras subong ay 9:15. 9:15, mga katribo. Nanaog run kita, nagpatud kita kay Sir Naldo. So, kadya ta pa gid naglagaw, mga katribo. Ekspektaran ta nga mahapuan ta gawa-gamay. Excited ka ra man, Bong? Ay, indi, kay lawid ta run nagkaduyo ta sa office. Office. Ano imo mahambal sa kadya nga adventure? What kind of question is that? Oh my God. My God, you're getting too much. So, sa kadya, ginahulatan natun mapa-barangay hall anay kita, courtesy kay Kap, kag mahulat kang atun guide paadto sa atun nga destinasyon sa kadyang adlaw, mga katribo. Excited run ako. Kay lawid run kita ka wara ka-Biyaheng Antique pa gid. Yes. So, let's go! Let's go! So, So, amo dya ang barangay hall, mga katribo. Tas dya sa dalum is processing. Mga katribo, timing gali kadya nga bulan, harvest kang kape ridya sa may barangay kang Bululacao, mga katribo. Kag facts lang pa gid, nga daw information lang nga ang Barangay Bululacao, Calooy kag Tula-tula, sara ya sanda sa mga barangay, mga katribo, nga naga-process kag main source kang kape, native kape or Robusta coffee ridya sa Antique, mga katribo. So, timingan natun karon, basi kon may makita kita nga naga-harvest kang kape on the way natun paadto sa Kalagsakan nga Falls, mga katribo. Good morning, mga katribo. Didya ruman kita sa bag-ong adventure kang atun biyaheng Antique. New year, new adventure, and new program kang atun biyaheng Antique. Tribo Turismo, Explore Sibalom, Explore Antique. So, mga katribo, kon nakita ninyo ang akun nga background, didya kita sa may Barangay Bululacao, kon sa diin maadto kita sa anda nga falls, ang ginatawag nga Kalagsakan Falls. So, naghalin kami didto sa office mga past 8 run man, mga siguro, butang natun mga 8:45. So, nag-abot kami didya mga 9:20. Kag sa kadya nga adventure namun, bukut lang kami ang makita ninyo sa adventure sa kadya nga adlaw, kundi may imaw man kami nga immersion kang Pangpang National High School. So, mga katribo, dali, imawi kami sa amun nga pag-adventure sa kadya nga adlaw. Expectation ko dyan, siguro, sa manami nga atun nga view dyan, kag sa nami nga busay, kag maadtunan natun, kag maka-experience kita kon paano nanda i-harvest ang atun nga kapihan. Excited man ikaw? Excited ako, excited ako. So, mga katribo, mapanaw run kami. It's already 9:50 run. Kag bukut man gid ti init ang amun kay paano kay nagahirong-hirong man tana, so all goods man tana. Kadya nga adventure, mga katribo, atun nga guide si Ma'am Anali. Dyan si Ma'am Anali. Yeah. Then, si Sir Emilio, ang processor kang DCTSO. Kag atun mga immersion, mga katribo, dya sa likod. Amat-amat lang kita panaw. Expectar ta daad di ta makapuyan, tam-an kay kadya lang ta pa gid nakalagaw, mga katribo. Dyan si Nanay Maya, mga katribo. Ba, na-miss man namun si Nanay Maya ba? Nante, man-an ang ngaran na. Mga katribo, dya man kita, argay. Manglatas. Manglatas man kita sa taramnan. Paadto sa anda nga falls. So, mayad lang gid. Makiayon gwa atun nga tiyempo kaya, daad di lang mag-uran. Kay makita ninyo, ga-clouds, kag nagadulum-dulum gawa. Ay. So, lawid man gawa nga wara kita nag-field sa mga amo kaya. Ngadto sa mga falls. So, dali lang gid kita magtam-an ang atun nga kalawasan kay bag-o pa gid. Mga katribo, nagdabo-dabo run gid gani. Nami man. Pag-adto namun kang last time, gauran man. Kadya, tariti man. Kanami gid. Kanami gid ini. Tapos wara pa kita nayad sa atun nga trangkaso. Sa amo pa ya. Very good. Rest anay, please. Ano nga letter, ma'am? Ano nga, ano, first letter? A? Oh, kay, para kay A kano, in love kano si Ma'am Kagawad, kay letter A. Miss Jelly? Don't cover your, ano, your face. For, ano? Ang fresh umuwi, chef. Chef Martin. Kagubatan kita na dya ginatawag. Viral kita na yun. Duro ba dya nga? Duro ba dya makita? Yeah. Sipalan. Ginapangutod lang. So, mura mabadyang nga mga katribo. Ginabakal kang mahal. Rudya, ginatapas lang sa iba para mahawanan ang area. Lapad-lapad, do. So, pwede mo bag. Ano kita na? Kapay. Kapay. Pwede mo kapay ana nga dahon, mga katribo. Kapay gani. Amot na ra sa kapayan. Ano ra nakita mo? Inyam? Amo ra kano inyam, mga katribo. Oops, sinay lang. Kape, inyam kano, kape ra ka. Tara. Kape. Mapatay ko. Tribo. Puway danay kami. Kay syado ka kapoy. Po. Dali magwantahan man. Kay lawid man kita bay wara ka field. So, didto mga katribo, sa dalom yana ang magkapihan ran. Coffee plantation, dako di dyan ang puno kang mga kape. How's your feeling right now? But excited? So, nagtukad lang kita sa may Bululakaw, mga katribo, may vlogger kita nga nagtuhaw. Si Bongo Vlog Bilang. Very excited ako nga makadab-ot sa may falls. Last year, this is your first time? Yes, first time. No, nagsaka ta lang man sa Bululakaw, nag-Englishero ka run. Wara pa namo eh. Ma'am? How's your feeling, ma'am, for today, first point natun? First point, it was a bit excited, but as we walk for about 10 minutes, Ganon? Kapoy. Kapoy. Kapin pa na-stuck kita for 1 month. Kada magpuway gani matulala ka lang for 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Kag mainsaran kung sakto gid man bala desisyon ko kaya. Charis. After first stop, mga tribo, dyan kita next, maagi kita sa kapihan. So, ang kapihan nga ginapanigyahan ni Sir Emilio, mga katribo, dyan mga kapihan. Maagi naman kita sa trangkahan. Bagani sa tribo, sa gugma, sundalo nga kanunay kanimo. Ihalad akong dugo, kahayag kang ngitngit, kalipay o kasakit, sa yuta o langit. Ikaw ang kalibutan ko, batubalan ika sa gugma nga di ko pasimpad-an. Batubalan ika sa gugma nga andam pakamatyan ko. Kinsa may dili ganahan ni sugal ning kinabuhi ngadto sa usa ka bahandi nga imong gipili, kung adlaw-adlaw niya imo, kanimo nga sa adlaw-adlaw ka higugmaon ug pilion. Guniti ang pagtuo, Improvement ang panaw ta. Mas maya mo. Kapoy, ma'am. Pwede pugaan. 55. Dyan kami dayon sa patag. After patag, mga katribo, dulhog kita. Agi suba. Kag kapit lang sa destinasyon. Kapoy. Nakabatyag kami kapoy. Kami trabay ka. Almost a month. Pero nami kay gahirung. Bukut init. Kag na-notice gid namun nga kada adto namun, mga katribo, gauran. Either gauran, gatarithi. Siguro gusto na lang nga mag-agi kami sa mga lao-lao kang Bululakaw. Maligid. Permi gid ra, sa kalagsakan ta, kato daw nag-uran-uran man bay. Lao man. Ha. Second stop. Ano mambal mo? Ano, tuog na ka? Kapoy. Kapoy, ma'am. Too stunned to speak. Uy, kabalan kita ya. Hangos-hangos na. Natulala ako. katribo, didya run kita kaabot sa second layer kang Kalagsakan Falls. So, as you can see, taas pa na. Pwede man kita kaagi didto. Ay, pwede man kita kasaka didto sa babaw, pero dyan kita nga portion maagi. Pero bitay ko nga ragyan dyan. So, magsaka kita didto sa may babaw. Kung mag-agi kita dyan, dapat hinay-hinay lang kay danlog. Kag sa nadumduman ko, ang sandun nga portion, daw gamay ata ang ragyan, kag daw delikado. So, be careful lang gid kung mag-adto kita dyan, mga katribo. Ang sinag ng araw, ang iyong korona, kataas-taasang kamahalang kalikasan. Liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa kalikasan. Marilag ang iyong kulay na nagbibigay buhay. Mula kapatagan hanggang sa mga bundok, kamangha-mangha pagkalikha sa iyo. O, sa araw, ulan, kahit pa bagyo, payapa ang buhay o may pagsubok. Ang pag-ikot ng Oy, dyan kita kaabot sa third layer kang Kalagsakan Falls. So, tama kataas. Kag didya kita nag-agi sa gilid. Masyado ka karubaing gwa ang ragyan kag gamay. So, kung gusto ninyo maglagaw didya, kag gusto ninyo magsaka sa third layer, so, kung didya kita maagi, dapat hinay-hinay lang gid kay masyado ka danlog gawa. Kag tama ka gamay ang ragyan. So, mga katribo, bali, two times ko run nga adto didya. Kag two times ko run man nga saka didya sa third tier or third layer kang Kalagsakan Falls. Kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kalikasan. Ikaw tana nang-harvest, bariri. Burn. Kali, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kali, kalikasan, kali, kalikasan, inang kalikasan. Tribo Turismo! Explore Sibalom! Explore Antique! Mayad nga aga gali, no, sa tanan. Sa nagapati kadya, ako gali si Kapitan Anthony Inicio kang Barangay Bulacao. Ginaagda gid kamo tanan nga sa amon nga gina-promote nga falls, Kalagsakan Falls, Marsensen Falls, kag Atabay Falls. Kag sa amon gali nga kwan, nga coffee shop. Kon mahimo, gina-promote man namon dya nga ibiribisitahan man kang tanan, ay dya amon nga kape dya, Robusta coffee. Premium coffee man dya, ti ginaagda lang tanan nga kon mag-agto mo sa Kalagsakan Falls, pwede mo mokapit magparapangape dya. Kag Sa Masinsin Falls, Tabay Falls, pwede gid kamo maiban ukon ma-guide kang amun Bantay Gubat, kay ang amun nga Bantay Gubat kadya, mga aktibo man, bisan ano oras, pwede ninyo ma-request. Kon mag-stay kamo sa sara ka lugar, handa kami sa paghulat kaninyo. Kag kadya gali, no, ang Barangay Bulacao naga-process man kang kape, kag kada miyembro, labi na gid sa BPSO nga organization, may gina-promote man ni ang kape uma. Dya ang amun nga kape, may kapihan, may 30 hectares man ang amun nga natamnan ka kape. Labanan kadya, puro Robusta coffee. Ang amun nga produkto kadya, na-display dya sa museum office, sa Old Capitol, sa may ang Robinson, sa City Mall, sa may kuwan, manok tinuslok, may dyan man. Haros tanan nga kuwan, sa UA, may dyan man kami nga produkto. Kon sin-o gusto magbakal ukon mag-order, dyan sa kuwan, sa Kape Uma may contact number man dyan kara, kag sa akun Messenger, may akun Messenger, Antonio Francisco Invencio. Tanan nga makalantaw kadya ukon makapamati kadya, agto lang kamo sa Barangay Bulacao. Kon ano ang malantaw nyo, kon ano ang nakita nyo kadya, sang kauna kag kadya, kon may pagbag-o man sa panalangpuan nyo. Amo ra akun, no? Salamat gid sa mga sa tourism, labi na kay Ma'am Cha. Duro-duro gid salamat. Maglagaw kamo didya sa amun probinsya, indi paglipati nga lagawan kag bisitahan ang banwa kang Sibalom, kung sa diin ma-experience ninyo ang hidden gems kang Sibalom. Before we end our live video, we would like to thank our mayor, Mayor Gian Carlo F. Occeña, and our Municipal Tourism Officer, Mr. Rodel C. Esler. Don't forget to like, share, subscribe, and follow our FB page, Experience the Gems of Sibalom, and our YouTube channel, Experience Sibalom. And if you have any suggestions for our next adventure, please comment down below in this live video. Thank you! Sibalom is now renowned for its tagline, "Experience the Gems of Sibalom," as we explore the magnificent ecotourism destinations and natural wonders of the municipality. Tourists have the opportunity to embark on unique and natural adventures, explore captivating natural attractions, unique delicacies, safe and comfortable accommodation, and immerse themselves in the warm hospitality of the local community. It is formulated to enhance access and standards of tourism destinations and services, and promote the tourism potentials as a center of ecotourism and natural adventure destination in Antique and Western Visayas. Gani, dali mga abyan, imawi kami sa paglagaw sa mga nari-sari nga mga establisimento, mga pwede naton maadtunan sa banwa kang Sibalom. Daad kamo namon nalipay sa paglagaw ta sa aton probinsya, mga kaabyan. Magkiritaay liwat kita sa sunod nga paglagaw kada Sabado sa mga manami nga turismo sa banwa kang Sibalom. Yoka Atienza Remix.